I ma ulaon ni manogot ate amang boru, sarapan pagi. Sarapan pagi ma tulang. Jadi molo ulaon na mangihut amang boru, boha do ulaonta on, ulaon sadari do. Mauliate ma tulang. Taringot tu ulaon, i ma taringot tu laos ulaon sadari ma tulang, songon i ma. Ulaon sadari. Laos ulaon sadari ma tulang, songon i ma. Disi ma maningkir tangga dohot paulek une ate amang boru. Ala ulaon on sasintongna di huta do tulang ate. Olo, olo. Tulang. Laos mangihut ma i. Angka na di huta ma tapasahat tu nasida, sian nasida ma jala mangkatahon songon i ma tulang. Olo amang boru. Na mangihut ma ra. Boha, adong dope? Antar songon i ma ra tulang, alai masih ada kita, boha adong na tertinggal. Jual do, anak jual. Jadi na mangihut amang boru, ulaon sadari, molo ulaon botari na i ra, ndang paulak une pe ra goarna ate. Alana nga hutaruhon hami boru nami. Nga ialap hamuna sogot boru nami. Taruhonon nami muse sore. Ra mebat nama ra goarna. Mebat nama goarna tu. Jadi sistemna nama ra annon pelaksanaanna molo mebat ba ro ma hamu amangboru nami dohot na naeng hela nami mamboan siboanboanmuna. Jadi dung i borhat ma hami manaruhon hamuna olat ni gerbang ni hutamuna. Jadi ndang adong be sahat tu hami upa panaru. Silas ni roha nama jalang-jalang i nama baen pasahat hamu tu hami. Balga-balga baen hamuna. Na uli tulang pos rohamuna, hutulupi hami ma i pangidoan ni raja i. Mauliate ma. Jadi na mangihut ma muse, tu dia ma hita laho? Di angka dongan tubu na dison, marsipatingkosan hita. Hita adong na tertinggal. Masalah songon dengke amangboru. Tarboha do muse carana. Molo na di hita on nga dua versi huida on na di pangarantoan on. Adong ma na deba holan hulahula tulang nama mamboan dengke. Alai adong do na deba sude hulahula dohot tulang, horong angka hulahula na marhahamaranggi pe mamboan dengke do. Alai molo di huta ra, nga memang songon i do na biasa, ndang adong pala mamboan angka dengke hulahula tulang na asing. Apala hulahula tulang tangkas i do na biasa na mamboan binereng. Jadi songon i ma tulang, tangkas do i dirajumi tulang di angka na naeng ulaonta di huta sude. Didok rohangku mangida situasi na di huta mangida, tapasahat ma ulaon on tu bona pasogit, tu huta masing-masing na adong di bona pasogit. Tarsongon i ma tulang. Olo amangboru, na uli. Molo adong angka na tertinggal manang na lebe tulang. Olo amangboru. Roha, bona ni hasuhuton ma, tu bona ni hasuhuton i nama, olo masa tulang. Olo, olo. I nama i. Molo angka na adong annon na tertinggal, boi ma muse angka suhut tu suhut nama marsipatorangan, marsipatingkosan. I nama ra amangboru. Jadi na mangihut nama. Didok rohangku sahat ma hita tu na masahat hata sipaingot tu ianakhonta tulang, songon i ma ulaon na mangolu. Anak nami. Ra amangboru, andorang so pasahathon poda hita, denggan do ra jolo dijahahon ma jo ra. Na uli tulang. Di hamu amangboru nami na manulis nangkinan i, jahahon hamu ma jo. Alana jam 11 do i. Hulahula nami. Jadi, na jahahon nami ma patangkas. Ima parjolo, ima ulaon dua di alaman ni parangan di bona pasogit. Nomor dua, na sian hami sinamot 35 juta, sian na opat tuduan, nangkin tangkas sian paranak. Patoluhon, partumpuon sadari on tanggal 10 bulan 12 di HKBP Purwakarta. Pamasumasuon tanggal 27 Desember 2002 di HKBP. GKPI, Tabian Doli. GKPI. Ate, ima di GKPI, GKPI. Tapian na Uli, Bona Pasogit. Alaman di jolo ni bagas ni paranak. Selanjutna panjambaron, silaput solu do na ro. Ulos, ulos herbang 17 bulung. Ulaon i sarapan pagi ma sebelum pamasumasuon jam 8 WIB. Tingki tangga dohot paulak une ulaon sadari. Ima na boi do disurat hami, na hurang boi tapatangkas muse tu hamu amang.